Bann gran dimoun, retenir sa. Ok, nou koz enn zafer tre inportan, tou le kat sur le plateau, parski pe koz boukou lor devlopman dirab. Ena enn kiksoz ki'nn introdwir azordi, se ki enn Climate Responsibility Levy. Kouma zot akeyir sa? Li egzante pou bann konpagni ki fer anba 50 milion turnover, me larestan, ena 2% lor so turnover, oubien mo pa kone sa, lor so profi. Lor profi, ok, voilà. Le fonds qui a été créé pour la protection de l'environnement. Wi, lor sa Climate Responsibility Levy la. Zot dakor avek li? Non, ok, sa va dan la bonn direksion? Mo kapav dir ou enn zafer. Mo'nn ase trouve ki arive dan lavi politik a Lil Moris. Bann Morisien, pou rapel, a sak fwa ou gagn bann fon ki kree, bann special purpose vehicles, bann funds ki kree. Me selman, nou bizin get enn kout dan ki fason vreman ena rezilta ki amene atraver sa bann fon la. Alor, pou mwa, mo dir ou fransman, nou ena enn problem reel de lanvironnman. Enn problem reel. Dakor? Pou le moman, les pou le moman climate change. Me enn verite ki ou ena erozion. Enn verite ki ou ena lasalte. Lasalte ki pe sirkile partou. Get par exanp, nou dan Port Louis la. Indien pou pran 2000 dimoun lor Neka pou... Ankor enn fwa, mo redir ou, get, Misie Beeram, le minis, pou kone. Mo pa pe dir se so fot. Se pa so fot, ofet, mo pe dir. Me laverite e ke, pran bann travayer dan Road Development Authority. Dakor? RDA. Par exanp, ena bann travayer osi, mem ki contract out, petet pa kone si pe ankor fer li, me ena bann travayer RDA ki netway bann central reservations. E zot fer li, e zot koup lerb, me malerezman, sa bann mem travayer la, zot linstriksion, se pa zot ki bizin ramas lerb. Mo donn enn sinp zafer. E kan ou get the central reservation ek lasalte ki ena, ki dimoun zete, me li vinn ridikil. E azordi, mo panse, mwa, ke le pei n'est pas propre. Nou netway li kan ena bann levennman ou bann vizit etranze ki pou vinn a Lil Moris, ok, me nou pe soufer de sela. Get par exanp, kan ena bann inondasion ou ki ena lapli a Port Louis, get le nonb de boutey plastik ki pe flote dan Caudan. Me li inkrwayab ki, par exanp, ziska ler, nou pa pe servi bann teknolozi modern. Par exanp, ena an Ostrali ki apel bann floating bins, ki otomatikman ramas tou bann plastik e sorti. Ena bann veso pou sa. Alor, li inportan ki nou pa sinpleman vinn avek bann gran, gran parol, me laverite e ke a Lil Moris azordi, ena enn gro problem anvironnmantal, nou ena bann challenge ki vre, nou ena enn gro, par exanp, le recycling comme tel, de bann prodwi, bann dese. Se bann zoli parol, sa. Me an realite, sa n'existe pas. E mo pou dir ou kwa, se ke mem si ou fer zefor a lekol an se moman si, se ke kan zanfan la pe grandi e ke li rant dan lasosiete, set bonn abitid la, li disparet, li malere. Malgre les bonnes intentions de tou dimoun, o pouvwar mintnan, o pouvwar avan, nou ena enn problem nasional. E si nou napa regle sa problem la, kot koumans par noumem, dan lanvironnman, ou kone konbien fwa mo trouv dimoun zet salte par bis, zet salte par loto, zet salte par, li pa normal. Me selman, ankor enn fwa, mo panse, mwa, ke nou pa pe met ase an term de formasion pou ceux qui sont les éboueurs, nou pa pe donn zot ase ekipman. Par exanp, mo trouv bann dimoun dan minisipalite Port Louis, zordi, pe ramase, me enn ladan avek so soulie tenis, avek enn jean, avek enn t-shirt. E li pena legan, li pena nanye lor li, e li pe ramas salte. Li pa normal. E se bann zafer koumsa ki, pou mwa, mo panse nou bizin modernize e nou bizin pran konsians ke sa n'a rien à voir avec la politique, mais c'est une question simplement de responsabilité vis-à-vis de l'environnement. Oui, tout à fait. E proprete nou pei, absoliman rien à voir avec la politique. Zordi, li plis enn kestion dedikasion. Li inportan ki nou gard nou pei prop. Alor, zordi, sa mision la, se pou tout lapopilasion. Nou bizin take a personal call pou ki nou kapav gard nou pei. E le gro problem, se la polis de lanvironnman. Se atenn sa objektif la. Mo donn twa enn lexanp ki ti kapav ede. Port Louis, vil kiltirel, pietonn, ki ena bann komers, ki viv leswar e lazourne, ki pas e ki ena bann parking, mo koz sa ek Misie Hurreeram, parking o nor e o sid, entrance, la grande majorite de bann loto ki kapav rant dan Port Louis, se seki ena enn parking zot mem. Sinon, ena bann sirkwi elektrik, e tou vinn pietonn, ena bann magazin, e pena polision, e ki nou refer Port Louis viv. Sa ti pou enn bon lide. Bon, sa,